ayuk lokthung. Mama, aste, aste. Aste, aste. Aste. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bobo Ranjan Reang ayuk lokthung. Bobo Ranjan Reang ayuk lokthung. Bobo Ranjan Reang ayuk lokthung. Yok pha khok gaji tausa khok khorang to khe. Yok pha khok joto. Tama. Come on. Hey, Akia, phaidi. Phaidi. Goria puja joto sara Tripura rajyo chwng, chini kongbara rok bo Goria puja no kaham kheno manai laio, bo jug jug song song chini pri pri chini mma mpha rok, mchwi mchu rok ni song sio bo Goria puja no chwng mwtai pala wng phano ha, akhe keha buisu din khe mono tongthokmani sal. Borsa waiha bo festival wngo, bo festival o jara bono tini o kho abo riti niti no twiye tongnai rokno ang message ri mchio, ani through ten tio. Brano ang khakchangmo, khabai khakchangmo ma yaphaio. Ebong brani Goria puja jate kaham khe success khe brang palon khe twi samai tho. Abo aini message. Akhe tre bodi kheno brang pho je Isor no je thik mote je palon khe mai na de, brani je achar niti tongmo de khe brang chira choritro tongmo de khe brang twiye tongma jug jug song song twiye tongnai panda o ang brang no kabungnai, aini pokho hito kabungmo. Akhe jate aboro mane dhormo ni bisingo pho tabo onek kichu dhormo ni bumung onek kichu side by side samung aboroni sio dhormo ni thik thik ni riti niti mote wngsok ya phung thango onekta jaga o. Aboni jate wng yang thung. Ang abono naio. Acha, ta o Kanchanpur subdivision chini North Hangkhor o dirgo 25 bochor ba mamolo onek kichu chini lama, twi, current aboni bo ye chwng betha khokchwi ha. Ta o newly government form ADC o khepai mon yago. Poila nini step lek mano lanai. Development bo ye, public development bo ye, nwng butwi step no swkang lagranai, haba lagranai. Chwng tao montritto je smai tangya oath taking ceremony miya o paidoi. Chwng tao tini o paimoni loge loge no ang para o phai aini luku proja bai khakchangma kau sani hiya ang phai ha. Aroni chwng tini jora o chwng chini je government ta ni kuno achuk laiye kaham khe siddhanto lamaya kho. Topha aini bektigoto je ang chinta khe timo. Aborok le ang onek kisu no chongye tongo. Aboni bisingo pho sobche aini first priority je chini je ADC area, bwswk chini ADC area tong, abo jagao illegal bwsa occupy tong, hwnkhe chini je boundary rok thirung yamo rok, illegally occupy wngma rok, hwnkhe aboni sathe sathe o chini je bo ST je borok kongbara rokni je reservation, bo jagao onekta ponchayat rogo reserve seat rok hiye je khe temo. Khe abodima rokno chwng matang khe ma first step nainai. Second o khe tao chwng chini COVID-19 ni period tao. Boni chorcha o chwng thangnai, lai thangnai boisio jebhabe chwng borokno seba khemodi, bo boisio bo chwng borokno seba khenai mani panda o chwng chini team work kam khenai, joto para para o chwng message hoinai, jate susto sori kaham khe tongmai nani panda o chini chwrai khnai joto. Aboni sathe sathe o chini taoni season o malaria bibinno rog wngmaio, twi hamya wngmaio, twi hamya nungya bibinno mata wngmaio, aboni karon twi phano chwng jekhane tao twi rain tongmani somoi rogo twi kaham bo ye chwng twi rokno pho para para o sok ri ma je jaga o twi manung yang tongma jaga rogo first step chwng bono khenai. Poroborti o chini next step wngnai chini bibinno ordinance twi biye, jemon schools development khenima, je jagao Bangla medium tongmo rokno English medium khenima, total entire ADC area o je Bangla medium school tongmono purano English medium khenima rok, akhe Kokborok language rokno Bangla script mono Roman script bai khenima rok, hwnkhe chini jan jani customary law rokno provision je tongmo dei chwng borokno daiphri phri pass khiye, bo bill rokno ordinance o twibiye daiphri pass khiye ma. Hinkhe chini rural area rok lama bangma lama chayama rok chwng nugwi tong. Aborokno jate lama rok daiphri phri tangwi rema, road connectivity, erpore water facility, current, borokno twiwi no chwng first step wngnai. Aboni poroborti o chwng step by step chwng tre samung phano ma tangnai. Chini main vision ha, chini Maharaj ni je netritwo ni, bini naihimo ha, Greater Tipraland. Abo ho chwng chini tao ekdom positively chini response mai tongo, government ni, central government ni hoite opho, ebong opposition, central opposition ni hoite opho. Aroni chwng abo ko achieve khenai hiye chwng asa kheo chini Maharaja ni netritwo. Khe bung chwngno tao je twidulmo diye chwng yapri se tongo, jate chwng bini against o keha phano bini tophlaiye chwng samung tangya. Bung je twi thwimo dikeno chwng tangnai, chini sorkar bono protishruti public no. Khakchang.